Сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Ҫакӑн пек ятпа наци вулавӑшӗнче Валерий Туркай чӑваш халӑх поэчӗн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Ӑна сӑвӑ ӑсти ҫуралнӑ кунне тата иртнӗ ҫул паллӑ тума май килмен ҫавра ҫулне халалларӗҫ. Пултарулӑх каҫне тӗнчипех паллӑ Эревет ушкӑн уҫрӗ. Ҫакӑн пек чӑваш ҫамрӑкӗсенче тӑван халӑхӑн пуласлӑхне курма ӗмӗтленет те Валерий Туркай. Хӑй те вӑл ачаран хастар ӳснӗ. Патриотла янравлӑ сӑввисемпе 78-мӗш ҫулсенчех чӑваш поэзине ҫил-тӑвӑл пек вирхӗнсе кӗрсе сӑвӑ тӗнчине ҫӗнӗ варкӑш илсе килме пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Мускаври ГИТИС ҫумӗнчи театр курсӗнче драматурги уйрӑмне пӗтернӗ. Унта вӑл самана улшӑнӑвне туйса илнӗ. Яланах чӗрӗ те вичкӗн сӑмахне тӳртен калаканскер пурнӑҫ хистекен ыйтусене хускатнӑ. Чӗлхе саккунӗсене йышӑннӑ чух правительство ҫурчӗ умӗнче талӑкӗ-талӑкӗпе выҫӑ тӑнӑ. Хӗрӳ те вӗри чӗреллӗ ҫамрӑк чӑвашлӑхшӑн ҫуннӑ. Туркай паянхи кун та хӑй калашле кӗрешет. Туркай кӗрешмелле Иртен пуҫласа каҫчен кӗрешмелле, ҫуркунне кӗрешмелле, хӗлле кӗрешмелле, ӳт-пӳре, чун-чӗрере вӑй-хал тапса тӑнӑ чух кӗрешмелле. Халран кайса ситсен те кӗрешмелле, тет вӑл. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗ Петр Краснов Туркай пурнӑҫӗпе кӑсӑкланса тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Унта вӑл чӑваш халӑх поэчӗ ҫинчен Виталий Станьял, Иосиф Дмитриев тата ытти сумлӑ аксакалсем каланӑ тарӑн шухӑшлӑ аса илӳсене кӗртнӗ. Валерий Владимирович чӑнласах чӑваш литературинче хӑйӗн сумлӑ вырӑнне тупнӑ. Поэт, драматург, публицист, куҫаруҫӑ вӑл. Ытларах паянхи вӑхӑт пирки ҫырать. Кашни ҫынна уҫҫӑн хак парса пултарулӑхра хӑйне ирӗклӗ туять. Вӑл чӑвашлӑха ҫитерет, Кабардинӑна, Балкарине ҫитерет, Чечняна та ҫитерет вӑл. Унта та ӑҫта пӗтӗм халӑх, тӗнче халӑхне те ҫитерсе вӑл чӑвашлӑха пӗлтерекен ҫын вӑл. Вӑл посол теме юратнӑ. Валерсӑр паянхи посол, чӑваш халӑхӗн посолӗ. Валери Туркай сӑввисене тӗрлӗ халӑх поэчӗсем вунӑ ытла чӗлхене куҫарнӑ. Вӑл кӗнекесем ҫӳлӗк ҫинче тусан пухса выртмаҫҫӗ, алран алла куҫса вуланаҫҫӗ. Поэтӑн тӑван районӗнче Комсомольски тӑрӑхӗнче вара Туркай вулавӗсем иртеҫҫӗ. Ун пирки чӑннипех те вӑхӑт ыйтнипе ҫуралнӑ поэт теме пулать. Ҫак пултарулӑх каҫӗнче те тӗрлӗ районтан килсе ҫитнӗ ачасем унӑн сӑввисене пӑхмасӑр каларӗҫ. Эп, паллах, малтан аптрарӑм. Кайрӑм ҫухалса. Халиччен-ҫке ылтӑн пулӑ эп курман тытса. Сумлӑ поэт халӑхра анлӑ сарӑлнӑ вуншар юрӑ авторӗ шутланать. Ҫакна ҫирӗплетсе сцена ҫине юрӑҫ хыҫҫӑн юрӑҫ тухрӗ. Прозӑра та публицистика, лирика е философиллӗ шухӑшсене хускатать Туркай, драматургире вӑй хурать. Паянхи халӑх пурнӑҫӗ те тивӗҫтермест ӑна. Ҫапла тӗрӗслӗхе шыраса тепӗр чух тӳре-шарапа та кӗрешме тивет. Хальхинче вӑл тус-юлташӗсене нумай пулмасть пичетленсе тухнӑ «Ан хӑр, юман, ан хуҫӑл» ятлӑ кӗнекипе паллаштарчӗ. Эпӗ чылай ҫул каялла ҫырнӑччӗ вӑл пьесӑна, театрта лартма шикленчӗҫ пулмалла. Чылай выртрӗ вӑл, кӑҫал тепӗр хут вуласа тухрӑм та, паян ҫырнӑ пекех пьеса, ӗнер ҫырнӑ пекех. Вот вара юлташсемпе канашласа эпир ӑна кун ҫути кӑтартас терӗмӗр. Ун валли режиссер тупӑнасса кӗтсе ларас мар терӗмӗр. Вӑл пичетленчӗ, тата ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Вӑл пьесӑна пирӗн юлташӑмӑр Олег Николаевич Мустаев питӗ килӗштеретчӗ. Вӑл питӗ кӗтрӗ ҫак кӗнеке тухасса, шел пулин те кӗтсе илеймерӗ. Эпир кӗнекене, ҫак кӗнекене Олег Николаевич Мустаева халалларӑмӑр. Ҫавӑн пекех Тутарстан халӑх поэчӗн Ренат Харисӑн чӑвашла куҫарнӑ сӑвӑ кӗнекине те вулакан умне кӑларчӗ Туркай. Лӑпланма пӗлмесӗр ҫӗркаҫа виҫӗ-тӑватӑ сӑвӑ ҫырса хума пултаракан поэта йышлӑн пухӑннӑ тус-тантӑшӗсем ыр сӑмахсемпе тав турӗҫ, ҫирӗп вӑй-хал сунчӗҫ. Бульдозер пек ӗҫлет Туркай, улӑп пекех ӗҫлет Туркай, чӑн поэтла ӗҫлет Туркай, чӑн Туркайла ӗҫлет Туркай. Ӗҫле, Туркай! Маттур Туркай! Ҫӳлтен ҫӳле ӑспа эс кай! Сан хыҫҫӑн вӗҫӗҫ ыттисем! Хӑва килсе Туркайҫӑсем! Хальхи пирӗн вӑхӑтри хальхи вӑл Ҫеҫпӗл тесе шутлап ӑна. Вӑл пултаракан ҫын. Ҫеҫпӗл Мишши фондне туса хунӑ пӗрле. Унта пуҫтарӑннӑ. Чӑвашсен питӗ пултаруллӑ яшӗсем, хӗрӗсем кирлӗ пулнӑ вӑл япала. Пирӗн фонд и Валерий Туркай тӑрӑшнипе Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вӑл ҫав ҫирӗммӗш ҫулсенче ӗҫленӗ, пурӑннӑ ҫуртра Ҫеҫпӗл Мишши урамӗнче вот ҫанта пӗр музей туса хутӑмӑр. Халь мӗн чухлӗ унтанпа шыв юхнӑ, вот вӑхӑт иртнӗ, и питӗ нумай ырӑ ӗҫсем турӑмӑр. Ӗҫлемелли питӗ нумай. Ҫеҫпӗл Мишши фондне тытса тӑрас пулать. 96-мӗш ҫултанпа ӗҫлет Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ. Эпир Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премине паратпӑр сумлӑ, хисеплӗ ҫынсене. Чӑвашсене кӑна мар, украинецсене те панӑ, тутарсене те, Дагестан поэтне те панӑ вӑл поэта. Тата Ҫеҫпӗл Мишшин кӗнеки 2007 ҫултанпа тухман. Вӑл намӑс. Вот эпир халь шӑпах Ҫеҫпӗл кӗнекине кӑларасшӑн. Тата ҫитменнине унӑн чӗри тапма чарӑннӑранпа июнӗн 15-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ун пеккине паллӑ тӑваҫҫӗ, асӑнаҫҫӗ Пушкинӑнне те, Лермонтовӑнне те паллӑ тунӑ. Вот Ҫеҫпӗл кӗнекине ҫитересшӗн чӑваш вулаканӗ патне ик чӗлхепе, чӑвашла та, вырӑсла та пулать кӗнеке. Зинаида Козлова ертсе пыракан Уяв ансамбль вара пухӑннисене савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑ парнеленипе пӗрлех Валерий Туркая чӑваш кӗпи тӑхӑнтартрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.